Assalamualaikum. My name is Lukman Al-Hakim bin Zahagri and I am from Kota Baru, Kelantan. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Atika binti Muhammad Asri. You can call me Atika and I'm from Selangor, pelajar tahun 2. Assalamualaikum. My name is Fitina Atika binti Farizan and I came from Kedah. My name is Tiba Subramaniam. You can call me Tiba. I'm from Negeri Sembilan. Assalamualaikum. Hi, my name is Umar Tira. You can call me Umu. I'm from KL. Nama saya Muhammad Daniel bin Muhammad Saki. Saya graduate from UKM, University Kebangsaan Malaysia in oleochemistry. Almost 5 years dah sekarang. Almost 5 years in the oil and fat industry. Mostly 6 years in packing, we call texturizing, and then after a few years, then now in 6 years already on in a processing plant refinery. Almost 12 years lah, 13 years here dalam fat and oil industries. Company yang ni kita panggil Premium Vegetable Oil. It's a Sri Lankan it's a Sri Lankan HQ lah, base is Sri Lankan punya orang punya company lah. Basically they have a plantation also, but not in Malaysia. It's a lot of Indonesia. But in Premium Vegetable Oil, we are mainly focused on the crude palm kernel oil, the seed of the palm oil. We processing here. They mainly because we compare to Felda ke Sanderby ke, they are more to CPO, crude palm oil. But our side premium is we 90% is for the kernel for the kernel processing from the beginning until to the end. And basically our company also almost I think 30 years around 1990 also started, and until now almost 30 years again. And basically it's a progress from last one refining, now we have 2 refining plant. Dulu ada 1 fractionation, now have 2 fractionation, and a lot of tank farm like rolling base also in our plant lah. That's the generally that apa yang ada dekat PVO lah, Premium Vegetable Oil. Punya proses, kita ada solvent plant, ada refinery which is I'm the refinery. We have the fractionation, hydrogenation, chemical intensification dengan texturizing. And kita go through the refinery process first lah. Kat refinery PVO, plant PVO, we have 2 type of processing refinery. We have a continuous refining plant and semi-continuous refining plant. Apa beza continuous and semi-continuous? Dia punya we call mass balance dia, heat recovery system, lepas tu dia punya change over. Kalau continuous, kita agak susah untuk change over because dia punya system is continuous, but it's good in process of recovery lah, heating. Kebanyakannya proses involve on recovery ni heating lah. Untuk semi-continuous ni plant dia untuk change over dia senang sikit because they have trays and then easy for change over lah. Untuk physical refining, we have 3 main process, which is the degumming, and then you do earth bleaching, and then we go to deodorizing. A part of this process, they have we call palm fatty acid. If you CPO, we call palm fatty acid lah. If we use a kernel, we call palm kernel fatty acid. This is one is the residue, almost around. It depend on incoming FFA. Then it become palm fatty acid distillate. Then the product is will become refined bleach, deodorized palm oil or palm kernel oil.
with physical refining kita involve 3 proses lah. Degumming, do dalam setiap plant we have a procedure, and then one of the procedure is a process flowchart, and I will share you the process flowchart from feed until to process from feed in my plant. We need to sebab once kita nak degumming, kita kena ada heating process, then we use steam to heat our oil. The degumming, the PS303. Nampak kan? Dekat degumming ni apa yang kita taruh? Kita taruh acid. Mostly kalau crude oil kita letak phosphoric acid. The concentration is 85% lah. And then we go to the dekat bleaching, kita ada time lah. Sebenarnya bleaching ni kita letak bleaching earth, then they have a reaction lah, time buffer around so, kena refine dia, sebab nanti once kita dah refine, kita akan dapat satu minyak yang tak ada rasa, bau dan taste lah. Taste dia tak ada, dia rasa macam kosong lah, tak ada rasa, tak ada bau sangat, dan colour dia agak kurang compare to, sebenarnya colour tu different, dia ada spek yang dia bagilah untuk kita. Kalau kita selalu control colour ni kita control dekat spek kita lah. Ni customer spek lah sebenarnya. Tapi kat Malaysia kita ada satu entity yang dipanggil Forum. Forum tu akan control spek lah. Berapa colour yang kena buat untuk kalau proses CPKO, nama dia punya sebelum crude palm kernel oil. After it goes to this process refining, kita akan panggil dia RBD PKO, means refined, bleached, deodorized palm kernel oil. Ni kita go through balik the main process. Kita put phosphoric acid 85% of concentrations using around 250 ppm lah untuk CPKO. Kalau saya jalan CCNO, crude coconut, kita kena use lebih lagi sebab coconut ni impurities dia much higher compared to CPKO. Then we go to bleaching process. Bleaching ni adalah tujuan utama dia lah untuk mengurangkan colour. In term of crude palm kernel ke ataupun crude oil ke, CPO ke, kita nak kurangkan colour dia. That's why kalau minyak sawit selalu warna apa? Orange. Warna orange kan? Warna orange lah. Then asal new minyak dia warna orange. Memang orange betul. Kalau nak tinjau dekat sini tak ada. Tapi kita akan dapat macam minyak masak yang dekat rumah yang korang pakai tu lah. Macam mana nak reducekan colour yang orange, betul orange, nanti tu dapat dekat minyak tu adalah proses refining lah. Dan bleaching earth adalah salah satu dia punya bleaching earth adalah salah satu dia punya komponen yang kita akan pakai untuk kita pakai macam help lah, help untuk tarik all those pigment colour. Bleaching earth pun ada dua kategori tu, kita panggil activated, dengan satu lagi kita panggil normal clay bleaching earth. Acid activated ni dia agak mahal sikit lah, nanti boleh go through Google ke apa, dia ada dua jenis nama bleaching earth. Sebab acid activated ni proses yang dia dah letak acid dalam bleaching earth to become the bleaching earth to more power lah, dia bagi power. Then after we go bleaching, we go to filtration. Filtration ni kita dah masukkan bleaching earth tadi. Bleaching earth tadi tu dah, ni apa? Korang anggap macam Sebut. Sebu lah. Dia tak sebut, dia lebih kurang, nak kata pasir tak, tapi dia halus. Nak kata dia tepung, dia macam pasir laut. Dia punya apa tu? Dia punya texture lah. Dia macam pasir laut lah. Dia very halus. Dia memang dia punya
halus sebab luas permukaan dia, sebab dia nak contact dengan minyak, dan that's why dia halus. Dan kita akan touch dia. Kita tak nak benda ni, kita tak nak pasir ni, that's why kita ada filter, kita panggil Niagara filter. Nanti saya ada tunjukkan, nanti tengok boleh dapat tak Niagara filter ni. Yang jaring-jaring tu kita panggil dia filter leaf. Dan minyak tu akan ada dalam ni. Ni sebab saya buka. Ni saya nak tunjuk contoh lah macam mana, apa tu Niagara filter lah. Faham ke tak? Faham. Faham? Faham. Kita akan keluarkan spent earth tu, dan minyak tu akan masuk dalam piping lah, and go through another process. The next process is the deodorizing. Deodorizer ni kita akan guna temperature yang tinggi lah, dalam lebih kurang 230 hingga, dia depend. Kalau crude 240 boleh sampai 260. Kalau CPKO kita jalan 240 je. Kalau CPO kita akan jalan 260 lebih lah. Dan temperature yang kita dapat ni datang daripada high pressure boiler. High pressure boiler ni akan bagi direct steam yang tinggi, temperature yang tinggi dekat certain tray. Kalau contoh dekat sini kita ada third tray lah, dia akan bagi heating. Dan kita akan dekat deodorizer ni adalah kita tempat buang free fatty acid. Adalah satu dia macam terhasil daripada memang ada dalam dalam minyak tu. Kita nak kena remove lah, sebab free fatty acid ni akan memberikan macam rasa, ataupun dia akan bagi minyak tu cepat off flavor. Sebab ni adalah oxidation punya precursor lah. Sebab that's why kita nak remove free fatty acid ni dengan proses deodorizing. Proses deodorizing ni kita akan ada strip, kita akan gunakan steam lah untuk kita kalau nak bagi minyak tu panggil menggelegak, kocak lah. Kita nak kacau minyak tu dalam plant, kita tak boleh. Kita akan pakai steam. Stripping kita pakai dalam 0.5 bar, kita akan pastikan dia berkocak. Sekejap saya tunjuk video. Kita spudgingkan dia, kita kocakkan dia minyak tu untuk keluarkan FFP. Itu contoh dia lah. Ni cara contoh dia lah, untuk dia nampak. Which means kalau kita nampak dekat tray tu, kalau dekat dalam kita punya plant, kalau kita tak nampak benda tu kocak, it means spudging tak ada lah. Dan spudging tak ada, kita kena pastikan benda tu on lah, spudging, steam. Kita gunakan steam. After deodorizing ni, lepas tu settle lah. Maksudnya minyak tu dalam keadaan yang baik. Dari segi FFA dia, kualiti yang kita tengok, FFA, color, moisture also kita akan tengok. Dan another komponen lain lah yang akan dibagi oleh QC team lah. Lastly, kita tengok vacuum system lah. Vacuum, kenapa kita pentingnya vacuum system? Sebab kita menggunakan temperature yang tinggi. Temperature yang tinggi kalau boleh menyebabkan minyak tu terbakar, minyak tu dalam keadaan smoke point, sebab smoke point untuk minyak dalam 200 lebih. Jadi that's why kita kena ada vacuum system. This means bila dalam keadaan vacuum, baru kita boleh menjalankan proses ni dengan tanpa ada heat yang macam boleh menyebabkan minyak tu rosak lah. That's why vacuum system ni penting. Dan kita punya vacuum system, kita pakai conventional method lah. Kita kena ada steam, water, injector, condenser dengan cooling tower. Sebelah ni adalah gambar aja asas lah what we have in a vacuum system. Kita ada yang merah ni kita panggil injector, booster. Kita panggil booster lah, booster 1, booster 2. Normally they have two booster. Yang warna ungu ni kita panggil condenser. Yang kecil ungu ni selalunya kat sini ada injector lah. Dia ada support untuk movement steam.
dan condenser. Air bila steam masuk dekat dalam condenser ni, dia akan create satu flow lah yang menyebabkan dalam vessel kita tadi tu dalam keadaan vacuum. Bila ada suction flow berlaku, barulah vessel kita keadaan dalam vacuum. Kalau untuk deodorizer mesti dalam 0 hingga 5 millibar. Normal kita akan dapat 2 hingga 3 millibar lah dalam sistem. Bila lebih daripada 5 millibar, sistem dekat dalam DCS control room akan bagi alarm. Sebab once dia tinggi, dia akan menyebabkan FFA tak akan strip off dalam produk. Yang sebenarnya FFA nanti akan tinggi. That's why kita kena monitor this vacuum system lah. Dekat digaming pun ada vacuum, tapi kita tak pakai steam yang ni. Normally kita pakai vacuum pump je. Sebab dekat digaming pun temperature dekat digaming kita dalam 120. Jadi kalau temperature yang tinggi dengan udara yang ada yang dalam tu, kalau udara yang banyak menyebabkan processing tu tak cantik lah. Dia become nanti affect because you use heat then affect the product. That's why kita still pakai vacuum pump to ada sedikit keadaan yang vacuum lah, tak nak ada udara terlalu banyak dalam vessel. Cik Daniel, can you express the impact of industrial hazards to environmental and society? The impact. Yep. Soalan dia, impact. Express. Okay. Kes Sungai Kim Kim korang tahu kan? Semua tahu? Apa? Kes Sungai Kim Kim. Sungai Kim Kim. Tak tahu? Korang tak tahu? Tu satu pasir gudang lah. Akan suffer lah. Terutamanya ada satu kes hari tu dekat pasir gudang ni akan menyebabkan bila dia ada chemical ataupun benda ni pergi dekat environment, akan menyebabkan efek kepada keseluruhan pasir gudang tu sendirilah. Tapi pasir gudang dia ada satu team dipanggil safety team committee lah antara pasir gudang lah, sebab pasir gudang ni dia punya chemical dia banyak lah, macam Titan tu semua tu besar-besar punya industri kan. Dia ada satu team lah, sebab ada satu last few months ada satu, kalau pernah dengar lah, dia satu Saint Thomas punya chemical leakage dekat area pasir gudang. Tapi chemical tu dia tak membuatkan orang, dia masih keadaan terkawal lah, sebab dia baru jadi dan dia tempat contain lah, sebab dia punya team besar kan. Dan kita punya expression once berlaku je benda macam tu, macam contoh dekat PVO pun kita ada chemical yang bahaya untuk environment, bukan environment sekali, untuk manusia lah. Kita ada ammonia. Ammonia ni kita pakai untuk chilling dekat dalam packing, chilling system lah. Sebab ammonia dalam negatif 75 is dalam liquid ammonia tu, dalam liquid ammonia kalau dalam keadaan negatif 75 tu dia memang very sejuk lah. Dan once dia leaking, dia akan menyebabkan harmful to manusia juga dengan environment lah. That's why bahayanya. That's why kita kena control benda ni. Bila berlaku kena make sure semua parti yang involved tu diberitahu dan diambil tindakan. Itu je. Faham. Besar juga impact dia dekat ni, environment. Besar-besar. Bukan sikit-sikit. That's why kalau industri, kita bukan kilang chemical. Kalau kilang chemical, pure chemical, lagi dia punya tu lagi severe, lagi SOP dia lagi ketat lah compare tu. Sama ni dia kurang, bukan nak kata kurang, but ada dia punya step, tapi ada certain chemical macam dekat plant hydrogenation tu kita ada kita ada hydrogen kalau amount dia cukup dengan oksigen, ada sikit ignite, ada sikit flame, dia akan kebabom lah. That's why kita tahu dia punya komposisi, apa dia punya tu, dan macam mana how precaution step nak ambil alih once kita dah bekerja ataupun kita dah duduk kat situ lah.
Firstly, kita tengok vacuum system lah. Mesti kita keadaan dalam vacuum. Kalau untuk deodorizer, mesti dalam kosong hingga 5 milibar. Normal kita akan dapat 2 hingga 3 milibar dalam sistem. Bila lebih daripada 5 milibar, sistem yang dalam DCS control room akan bagi alarm. Sebab once dia tinggi, dia akan menyebabkan FFA tak akan strip off dalam produk. Dan sebenarnya FFA nanti akan tinggi. That's why kita kena monitor di vacuum system lah. Dekat di kami pun ada vacuum, tapi kita tak pakai steam yang ni. Normally kita pakai vacuum pump je. Sebab dekat di kami pun temperature dekat di kami kita dalam 120. Jadi kalau temperature yang tinggi dengan udara yang ada yang dalam tu, kalau udara yang banyak menyebabkan prosesing tu tak cantik lah. Dia become nanti affect because you use heat then affect the product. That's why kita still pakai vacuum pump to ada sedikit keadaan yang vacuum lah. Tak nak ada udara terlalu banyak dalam pressure. Kita ada PPE, kita ada pakai jaket lah. So siap plan kita nak pakai jaket. That's why we are PPE lah. Thank you semua. Bye. Thank you. Bye.